الله أكبر، الله أكبر. 10-абилеб хӀадис, жамагӀатан какде рачӀиналъул хӀакъалъ бугеб, ГӀусман асхӀабасул заман буго гьаб, радияллагьу гӀангьу, вачӀун вуго гъов боголил какде, гӀадамал дагь ратун вуго гъосда гъура. Гьанчи гъов машкӀиялда цо нахъегӀан вегун чӀун вукӀун вуго гъов, гъура гӀадамал цӀикӀкӀинегӀан. ВачӀун вуго цинги гъосухъе Ибну Аби ГӀамратил абурав чи, гъосда аскӀов гӀодов чӀун вуго цинги. ЦӀехун мун щивила гъосде, бицун буго гъос щивали. Щиб жоха дуда Къуръаналъул лъалеб жойила абун буго, бицун буго. Цинги ГӀусман асхӀабас абун буго гъосде: «من شهد العشاء فكأنما قام نصف ليلة». Боголил какде чи вачӀанани, гьев чи вугоха бащдаб сордо борчӀарав гӀадинаб кири щварав чи. «ومن شهد الصبح فكأنما قام ليلة». Рогьалил какде вачӀани, гьев чи вуго цинги сордого борчӀарав чи, полностью сордо борчӀарав чи. Цинги цоги риваят буго гьаб хӀадисалъул, боголил какде вачӀанани бащдаб сордо, боголилги рогьалилги цадахъ какде вачӀанани полностью сордойила. Гьеб кӀиябго риваят дандеги къан гӀалимзабаца абулеб буго, цо гьагъаб боголил яги рогьалил цояб какалде вачӀанани, бащдаб сордо гӀанасеб щолила кири. КӀиялдего вачӀани гъов, гьеб мехалъ щолила полностью сордо борчӀараб гӀанасеб кири инсанасе. Гьанчи цо-цояс абилаха, ва гьелеха, гӀемер вообще радакье рахъун щибизе. Гъодин гуро, гъолъиеги магӀна кьолеб буго. Гъодинаб кири щолила абиялъул магӀна кколарила, цинги именно точно гъодинабил абураб, гъода релълъарабил абураб магӀна кколила. Цинги гъо радакье вахъиналда жанибги жиндирго хасаб магӀна букӀунила, радакье вахъинчӀого чӀевалда жаниб букӀунареб. Гьанчи боголил какги, рогьалил какги жамагӀатан бан щолеб гъоб радакье вахъиналъул кириги, на самом деле радакьеги вахъун щолеб кириги гъоб, цинги цо дагьаб гъолъул батӀияб букӀунила, цо жиндирго изюминка букӀунила гъолъул. Гьебго жо буго гъоб, мисалалъе, лъабго къулгьу цӀаланани, Къуръан цӀалараб гӀанасеб кири щолилан букӀунарищха? Гьелъул хӀакъалъулъги, гьеб бицараб бакӀалъулъги абулеб буго, гъоб цогидаб Къуръаналъул щибаб хӀарфалъул жиндирго букӀунила цо жо, гъоб цӀалун гуронани щолареб. Кири щолила абураб жоялъул магӀна бугел цинги гъоб къулгьуялъул хиралъи отметить гьабизе, гъоб цинги гъоб цӀализе гӀадамал ахӀиялъе абулеб жо. Гьел радакье гьедин гуронани, гьедин букӀинчӀани цинги радакье рахъиналъул хиралъи вообще тӀагӀунаан гьоркьоса. Гьедин тӀагӀине рес гьечӀоха. Жибго боголил какдеги, рогьалил какдеги жамагӀат гьабун рачӀанани, леб кири бугоха, инсанасе щолеб бугоха гьеб. Радакье рахъине бажаруларев чиясе кутакалда лъикӀ букӀинаан боголил какдеги, рогьалил какдеги жамагӀат гьабун какде хьваданани. Аллагьас тавфикъ кьейгиха нилъее киназего. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.